Dikit mo na to. Dikit. Wait lang. Help kita. Dikit mo dyan. Dali. Dito. Yan. Ano ba dinigit mo? Yung letter I. letter I. Ito, dali. Tama yan. Ganyan lang, oh. Yan. Wait lang. Okay. Ganyan. Dali, dikit mo. Dito sa space. Yan. Ayos. Yan. This is, what's this? Island. Ice cream. Iron. Plancha. Igloo. Injection. Yan. Ito. Yan. Dito. Dahan-dahan. Dali, dalawang kamay. Yan. Ay, baligtad. Wait lang. Ayan. Baligtad ng baligtad ito. Ayusin natin. Ayan. Wait lang. Opo, lalagyan na i-assess ka ni Mami. Ito po. Ito. Ikaw magdikit. Ay! Ganyan. Asan na? Dali. Ganyan, lagay mo ganyan. Dito. Dito. Yan. Dahan. Ganyan lang. Yan. At tapos itong nose. Ay, isa. Okay, listen. Ate, gagawa. Titik. E. Dito. Yan. Ito ay isda. Itlog. Ipis. Ilaw. Ilong. What is this again? Isda. Itlog. Ilong. Ipis. Ilaw. Teka mo kayo. Tuyutin mo na yun. Yun. Ito ba? Ano mo name mo? Ito. Letter L. Dito. L. Sige, L. Dito. Sa baba, L. Ayan. I. Letter A na maliit. Small A. Asan na? Ito po, ito. Ito. Opo, dali. Yung ano yan, circle na may buntot. Tapos buntot. Yan. Letter M. Ito, ganito, Ito, dali, tingnan mo. Ganyan, Yan. Kaya ko? Diba? Ito, Jay. Yan. Dali, ito. Yan. Baligtad. Sige. Sulat mo. Dito. Letter A. Dali, letter A. Ito. Dito. Yan. Circle. Na may, gano'n. Dali. Yan. M ulit, M. Ganito. Dali. Dito. Yan. Dali, M. M. Ganito. Yan. Letter E. Ganun, E. Letter E. Dito. E. Kabang naman. S na maliit. S. Yung parang snake. S. Dito. Hindi ko kaya S. Ganun, kaya mo yan. Gumawa ka ng S, diba? Dito, dali. Dito, tingnan mo, dali. Dali, ganito. Dali, pakita natin kay ma'am.
O, dali. Letter S. Dali. Kaya mo yung S. Ito. Dali, ito. Letter T. Opo! Nanonood si ma'am yan. Naku, nanonood si ma'am sa atin. Tingnan mo Opo, andyan si ma'am. tingnan mo si 130 o. Opo, 130 na. O, dali na. Ito, letter S. S na lang, S. Dito. S, ganyan. Ako? Dali. Kaya mo yan, kaya mo. Yan! Oh! Kaya ko. Ito yung pangalan niya, ma'am. Bye-bye ka kay ma'am. Bye! Bye-bye, ma'am! Alam mo nga, guys. Bango na ako. Bango ka na. Dito. Letter L. Ito, pag ganun. Dito ka mag-start. L. Ganun, no? Down. Tapos, pag ganun. Sige na, sulat mo. Hindi ganyan yung L. Ganito, oh. Tignan mo. Ganito. Ako. Ito. Ay. Doon sa tabi ng L. Dito, ay. Toink. Lagyan mo toink. Ito. Tuy. A. Gawa ka A. A. Hindi circle na may buntot. A. Circle. Tapos buntot. M. Ganito yung M. Ganito yung M. Tingnan mo. Trace mo yan. Trace mo. Bakat mo to. Bakat. Dali. Ito. Ibakat mo to. Halika. Ito, oh. Sige na. Sulit mo ka. Nahawak kay kamay mo. Halika. Lapit ka. Alam mo, guys. Dali, dito. Dito. Lagay mo dito yung lapis mo dito. Dito. Ito. Ayan. M, down. Tapos, ayan. O, isa pa. Pag ganun pa. Ayan. O, letter J. Ito, J. Dito. O, A. A ulit. Basta ganun. Ayan. Letter A ulit. A. Ito, oh. M ulit. M. Yung ganito ito. Kaya ko yan. Oh, kaya mo ito. Kaya mo. Sige. Isa pa. Kaya ko na. Oh, galing. Letter E. Letter E. S. Isang ganun lang. S. Yan. Isa lang. Ay, kagulo. Parang kinaig mo naman. Patingin nga. Ito M muna. Ulit. Gawin Ito. ka. Ulit mo. Ito. Sige po. Sige. Ay, galing naman sa letter S. Kaya ko na. Yung S ulit. Yung S. S. Yes. Uy,